Gofynir I mi ysgrifennu rhagymadrodd I gymerwch I sigaret, oherwydd y barniadu a fi arni. Bu 2 gyhuddiad yn ei herbyn. Yn gyntaf I bod hi'n propaganda pybyddol, yn ail fod yn ddiddadl anghyfartal ag anheg rhwng Catholigiaeth a chomunyddiaeth. Os yw gosod Catholigion ar lwyfan theatr yn propaganda, yna wrth gwrs yma propaganda. Os felly nid dyma'r tro cyntaf I mi droseddu. Fe geir y gweilch yn Buched Garmon, yn Amlyn ac Amig, yn Siwan, a ffrin iawn fod blodeuwydd yn lan. Y trwbl yw ei bod chwy'n bod. Fe cewch chwy'n mewn rhyw dyllau bach fel Vienna, fel y dangosodd awdur Measure for Measure. Ac os ewch i'r byd mawr, nid yw hyd yn oed Sir Fôn yn gwbl hebddynt. Mae'n gysur meddwl nad oes llawer ohonynt ym myd y ddrama Gymraeg. Canis yn y byd hwnnw, Deacon sy'n sgrifennu bob wythnos i'r Tist yw hyd yn oed Dewi Sant.